Rimchaksoa ia video-ni koborna re·bagipa sakantikon, angni bimang Jerak R Marak ong·a. Anga ia video adita koborrangko ia channel-o ra·baaha. Ia koborrangko knae ra·angna gita man·gen. Skanggipa kobor, ia da·o ian May-ni 26 tariko jajong rawang minnokani ong·gen. Aro June-ni 10 tarikoba sal jajong rawang minnokani ong·skagen. Iako Indian Meteorological Department-oni ia mikrakataniko on·aha. Mongsongbate ia obosta ong·miting somoirango noktangtango simsake dongchina gitaba ia mikrakaniko on·a. Mongsongbate me·chikrang an·o donggimin manderang ia obosta ong·miting somoirango simsakna gita nangana. Maina ua an·o dongmiting somoio ua an·o donggipa bi·sani dal·roroanirangko komiata. Ia indake obosta ong·jachina gita ia obosta ong·miting somoio, ia sal jajong rawang minnokani somoio noktangtango mikrake dongchina gita iako sakantinan uiataha. Minggipin kobor, Assamni Nagaon district-o goera guani a·sel mang 20 mingmarang siaha aro ia sigimin mingmarangko wildlife-ni manderang postmortem ka·gen ineba iako koborna uiataha. Minggipin kobor, COVID-19-na porikka ra·kujagenchimoba an·tangtangko noko nape dongchina aro noksulrangchi nape rojachina gitaba Turani West Garo Hills Deputy Commissioner Pa Ramsing ia uiataniko on·aha. Joltangtangni manderangan ia somoirango COVID-19 sabisiko giproroatna man·aia ine janapatengon manderang pilakan an·tangtangko chiengre COVID-19 man·aha ine chanchie da·alo sal 14-na noktangtango mangba mask-rangko gane donjringchina gita ia mikrakataniko on·aha. Aro bajarrangchi re·anggenchimoba saksan re·ange bosturangko bree re·bapilchina gita ia mikrakatanirangkoba on·aha. Mask gananiko nangchongmotgipa dake ra·engon noktangtango ganaigija manderang baksa jinma donggipa manderangni roani biaprangchi re·anggenchimoba ia mask-rangko ganjringchina gitaba Turani West Garo Hills Deputy Commissioner ia mikrakataniko on·aha. Saoba gusu ba fever ba soldi saenga ong·ode, bakan an·tang manderangoni dingtange dongchina gita aro sepangbatgipa health center-rangona an·tangko uiatchina gitaba Turani Deputy Commissioner Pa Ramsing ia uiatanirangko on·aha. Minggipin kobor, ja·man sake koborko man·soani gitade, re·anggipa Budbar salo West Garo Hills a·jani a·kawi jolo donggipa Phulbari bajaro bang·a manderang COVID-19-na dongimin niamrangko pe·anigimin officer-rang aro police-rang ua biapona re·ange manderangko noktangtangchi watatpilna jotton ka·engon mande jinma ka·a ding·chaoe police-rangko ro·onggona a·bachengaha aro uandaken ua ong·anio mande sakgittam sakgnanirangko man·aha aro dokan ge·sa nosto ong·atako man·aha ine koborna iako uiataha. Kobor ra·timgiparangna uiatani gitade, COVID-19-ni giproroenganiko champengna gita skatang dokanrangko kulijachina aro bajaranti jinma baksa cha·jachina gita ia niamrangko beng·ahachim. Indiba Budbar pringo ia niamrangko manigija bajarrangko cha·na a·bachengaha, dokanrangko kulina a·bachengaha. Ian dake ong·engon police-rang ia dokan dakanirangko aro bajal cha·anirangko niam gita ja·rikna gita ge·etahachim, indiba manigija unon chadrapna a·bachengaha. Ia chadrapaniko daken sakgittam manderang sakgnaniko man·aha aro dokan ge·sa nosto ong·atako man·aha ine iako koborna uiataha. Ia koborrang ianon bon·ahani soenggipa sakantikon mitela.